Law, tiglaw. Law. Ah, lugar yan, lugar. Surilaw, pasalo pa kaliwalaw. No, I wanna kill you. Berapa ni law? Pila ni? Ha? Besay. Betul mas. Ito ang tinapoy. Gati mayo. Gatin lang mayo na, gatin lang. Hoy, Usap na kayo na. Araw na kayo. dito ba dulu? May dumaan eh. May dumaan. Gati mayo, ata mo lang, ako lang. Sudah na, kabar mo kali na. Hoy! Good. Ay, nagmali ka. Balik ko na.